Haimena je tingchua ma i zai haimena je kelum de lei, namai hechitkeu zie 14 bamai tingchua, kedeirei nsa zieme kuâ gene paulia gai ra de lei. Kedeirei ge tingnaimi gene nai chie petattew magnetic storm kacheube wang dai rabe nchunai hechitkeu zie 15, 17 zaine 23 mai dezaine kedeirei ge wangkeu gu lei ze acheu de lei. Zai namai hechitkeu zie 14 ge du ai tingnaimi gene nai chie petattew magnetic storm kacheube ze wangkeu dau dui lei ze du kacheu de lei. Zai tingnaimi gene nai chie petattew magnetic storm kedeirei ge wangkeube ge, ziemmename dage herarit kanrabe pe ze kecham chambe, mepeitewbe, merangabe, mepum bam siabe zaine melung kanrabe ze pat ku lei ze acheu de lei. Chipau ziegene haimena aipau ne hi wangbe ge mi kilung lung ge bam kam ra de lei. Zai Manipur Churachandpur District, Chingpei Bunker Number 1 kacheube bam ge kakleube kachibe nzenai chitkeu zie 13, sum mai ge pedai ze police sipai mina hangkat Sub Inspector ze gimi kedeu kedeu kapduibe sniper ne kapchat ni de lei ze acheu de lei. Zai chige kakleube patbe gene Police Sub Inspector chai dibe peu zi ze Ong Komang. Zai chige kakleube patbe gene mina hangna du kahezam lei ze ma nsapaume ne cheu. Zaine aize kakleube pat kakdaibe ze tat tibe dam mai tingchu hige Kangpokpi District ge tribal Kuki hezatme mina hangchum ze kapchat lube chang gene de lei. Zaine Assam West Karbi Anglong District ge mpeunung ne pe na heleu'mpoine tingkum kumna kau ze kecharangkâng chang 10 hangge tat tibe dam mai ge zoni de lei ze acheu de lei. Zai mpeunung ne pe na rahangpoine pe keu ting keu medai kau ze du kecharangkâng chang 50 hangge zo dai ra ka lei ze kacheu de lei. Zai aize kakleube patbe ze Radhanagar ge lei ze kacheu de lei. Zai mpeunung ne chi pe na rahangpoine pe keu ting keu medai kau ze kecharangkâng chang 50 hangge zo dai ra kabe pepui ne chi dau lu ze policeme dage FIR kai gaibe ze chuna policeme ne investigation lu ze la lei ze acheu de lei. Zai International Organization for Migration, IOM, zai United Nationme ne sa ze Libya kedei ge midonggabe natri Daniel Storm wang ze hedui naibe gene chuna ziemmena chai dibe mina 6000 chang de lei ze acheu de lei. Aipau peirei ziemmena chai ngkie ze mina chang 20 ria du chaipat ra hangge du numai lei ze acheu de lei. Zai Libya kedei ge ai natri Daniel Storm wang ze hedui nai hedui lo ka'nchibe gene ziemmename peulak ze bamme nchi chakbe gene mina chang 10 peireime lamui lei ze kacheu de lei. Zai aime je sungkling ge lo gai ni mei nune desei ne lo nam kam di mei kacheube chî nchi lu mak rei lei ze sa lei. Zai Libya kedei ge ai natri Daniel Storm wang ze hedui naibe za hedui gekie ze dangnambe dams kena pangpatbe gene lei ze kacheu de lei. Zai Libya kedei ge hedui gekie ze dangnambe dams pangkeu ze hedui ne penui ki teitat time, desei ne penui ki tew nsia nibe zaine penui ki ngga ze bamme mina chang 30 riame lamui lei ze acheu de lei. Zai kedeireibe bam kecham chambe gene ziemmena tat kai dibe bam chi ta dime, zaine tew ngga dime, hedui ne teitat time, zaine desei ne lo nam nime je nripat kai ra hangge du team kecham chamme wang de lei ze du acheu lei. Zaine North East State Assam Guwahati ge Assam gu government ne mâ-merua kachaibe ki kedibe Unity Mall pemi crore 226 mi teleu nsap ra hangge tat tibe chitkeu hezie 12 mai state gu cabinet meeting heru Janata Bhawan Guwahati ge bambe gene under the chairmanship of Chief Minister Himanta Biswa Sarma kang gene kamkeu gai de lei ze kacheu de lei. Zai Assam Minister Jayanta Malla Baruah ne sa ze ai mâ-merua kachaibe ki Unity Mall ze Maniram Dewan Trade Centre, Betkuchi, ISBT tai Guwahati ge teleu gu lei ze kacheu de lei. Zai chige mâ-merua kachaibe ki Unity Mall kateleube ge ze kecharangkâng pelane crore 226 teitatew gu lei ze sa lei. Zai Hong Kong ge South Korean pui vlogger kau ze live stream tewbe hige tew kakeleube peu India mpeu ze chuna Hong Kong policeme ne nîm ne lei ze acheu de lei. Zai ai South Korean vlogger kau ze tew kakeleube peu India mpeu ze nîm ra hangge Hong Kong gu police dage complaint 10 riâ wang de lei ze sa lei. Zai nâlangbe ge haimena ze chilia gaibe sam a hangge i makbe ziegene hegî gu kedeirei nsa za kai ra hangge chang lak leu gu de lei. Chipau ziegene haimena hegui kuâ ze bam ra hangge kai dai ra hangge kiam gai de lei. Aigene namai hechitkeu hezie 14, bamai tingchua kedeirei nsa paube za luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei.